þeim tíma þegar Apple gat ekki. Nú leikdagur, já. Stressaður? Nei. Hvað ekki? Ég ná maður að vera það eða? Bara spenntur, herðu, Freyr! Komnaðir einhverjar 2.5 mínútur svona aðeins svona lúinn. Þá horfðum á hérna reitaboltaskólann í gær, sjáðu þið þetta? Það sem var farið yfir helstu reglur. Þú hefur ekki drepið nokkurn einasta mann og við erum að spila í kvöld í Mosfellsbæ. Gjöfull, er þetta langt? Já. Já. Nei. Yeah! Það vorum að klára nú bara. Taka að halda eitthvað, leikurinn hauka seint, þannig sem að leggja þér aðeins og svo fara við bara sturtu og fyrir mig prímans mýl og hérna. Svo voru bara að klára klukka 19.30. Daðið er bara að horfa fórna því svo. Vakna á minn auð. Hérna! Cirka 4 tímar leik. Það er bara að vera að preppa sig í leikinn núna, aðeins að gera fótana klára. Sem betur við drekkum Morten ekki kaffi. Ég skilja ekki bara, hann drekkur ekki kaffi, hann er ekki að drekka orkudrykki. Við erum með Dunkin' Donuts kaffi. Slettum kleinu hringjum og tókum bara kaffi. Þetta er bara geggja kaffi. Dunkin' Donuts kaffi, maður klingar hringi. Ekki verra þegar kaffi er gott, eins og Guðmundur gerir það. Ef þú ert í vafa hversu mikið kaffi þú setja þá setur alltaf meira en minna. Þú vilt ekki hafa of þunnt, það er betra að vera að það sé vissi ekki að það sé að það sé of sterkt. Ási, náður að tengja kantabóltið, varstu að koma með þetta inn eða? Fjalla, ég tók þvottinn þinn líka. Takk að fyrir. Herðu, það er bara allt sem að klárt. Kannski aldrei allt klárt en hérna, við sláttu það nær, held ég. Þannig að nú er bara verið hérna aðeins í heimilisverkum og horfa á frábæra fótbolta með stórliðinu frá Englandi. Við erum bara spenntir að sjá okkar menn af því ferðin hefur verið frábært til þessa. Æfingarnar góðar og vonandi náðir að skila því inn á öllin. Ertu eitthvað ruglaður? Ég hef þetta alltaf hérna á sko réttu. Er leikur búinn það? Hvernig fór leikur þessu? Nei, ég er líklegast að, hérna, þetta er katapult. Og það tengist einhverjum himinn tunglum og svona. Getum að vera með tvö syngdótt í einu? Já, ekkert mál. Það er helviti þungt í álfmyndi núna. I'm shit, but you're good. I'm shit, but you're good. Yeah, yeah. No worries. You just have to think about your own ass. Komna að leggst að? Komna að leggst að. Það er smá brass, fyrir mig ekki glef hana. Það skilir að það sé búinn hvað þetta var. Þetta er alvöru. Ég ætla þess að ég búin að loka hringnum við bara til þetta félagið mitt. Búin að spila, verða fyrirlið, taka víti, þjálfa, nú erum við komið með þetta. Afturbæk. Viva Forever, Spice Girls. Ja, það kom að þeirra í gíri. Já. Gott lag, sko. Ég er að taka bara hérna auður. Engin eins og þú. Fókus er baðvöldum. Hang on, children!
gera vel við sig um að Svo er búin að leggja þetta? Ég ná ekkert að leggja mig. Ég held þér niður smá monstering. Hvar er tíminn?